Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela thareng. Pitšaše e ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharollo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka ere ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše Kgotsong malome ka Kapa. Ke ngwala lengwalo le ke le tlhokaina ke le ka monaganeng. Ke ngwala mabapi le mathata a nang lona ka lapeng la gešo re le bannyane ba bararo ka mo lapeng gomme magareng a rena re le ba bararo go sene kwano ka mo lapeng re loišana re sa tshepane ka mo lapeng. Bothata bo le ngwana ka mo lapeng ke gore re leng ba bararo o mo wa mo gare o phedišana thata le batho ba e leng gore ke mana ba ka mo lapeng. Se se re tlabang ke gore wa tseba gore ke mana ba ka mo lapeng o phela le bona thata ke ka lebaka le re sa mo tshepeng ene go le dilo tše di diragalang ka yena re di bonang fela ga re wa seleka re no ba re sa tsebe gore gabotse o berekišana le bona goba o diragalang ka yena na ka lebaka la re gone dilo tše snacks tše di diragalang tše re di bonang le tše re di kwang mo re sepelang gona ka yena. So re kgopela thušo re ka mo lapeng re kgopela thušo re na le mathata ka mo lapeng re phela ka malwetši re a bajwa ka moka ga rena ene re bajwa bolwetši ba go swana malome ka Kapa. Re a lomiwa mebele e bodile ka dintho re a lomiwa gore re loma ke eng ga re tsebe ge re sa re o mongwe wa fola go thoma o mongwe re sa re o mongwe o swere ke maoto ga a fola a swara o mongwe ke mathata a neng lona ka mo lapeng. Bothata bo bongwe gape ke gore ka mo lapeng re phela re boloka malome ka Kapa re a boloka masiana re a boloka bo abuti ba robetše ka moka re sa na abuti be le ba bararo mao rena o robetše tata o rena o gona ga a sa dula le rena sa la re šia re sa le ba bannyane le yona tabe ya gore papa o rena a sa dula le rena. Bothata bo rena le bona ka ena ke gore papa o rena ona wa phela ga a nyako tseba selo ka mathata ka mo lapeng melato ka mo lapeng ga a nyako phetha le rena selo ga a re thuše ka selo. So go ne tše tša santse re dire ka mo lapeng mathata a santseng a re phetiše yona ka mo lapeng mara ga a nyako le go tseba selo ga a tle le ka mo lapeng. Bothata bo bongwe bo re nang le bona ka mo lapeng re tshwenya ke digagabi re tshwenya ke ditšhošwane gore ga re kwešiše gore ka moka ka mo dikamoreng ditšhošwane ka diaparo di dabela le mabota gore ga re kwešiše go diragalang ka kua ra motsola. Se re kgopelang ke thušo gore ka mo lapeng gore bophelo bo re bophelang ka mo lapeng ga se bona se re lang ka sona thata ke malwetši a re leng ka re ga ona mebereko a e gona balekane ga ba re dulele malome ka Kapa re ba le bona mara ga ba re dulele ba no ngala ba no re ngalela mo a ra sebaka re se ra dira selo ga re se re go diragalang ka bona. Re kgopela thušo malome ka Kapa bophelo bo gona ka mo lapeng ga gone boroko ka mo lapeng ga re robale bošego ka mo re a lomiwa gore re a lomiwa bohloko mebile awa ke mathata na re kgopela thušo ke a leboga.